Ukanti ke ngoku ecaleni kwam ndinenyhweba yokuba kunye naye uRhadebe, undlebe entle zombini kwengokudala egodola, kanti uDzaka ngumphokoqo. Rhadebe, mandikwamkele. Wayilanda kude le nto sekhaya, uDzaka umphokoqo. Uyawazi. uDzaka umphokoqo kuwe nephetho. Anu namhlanje sithi kaloku masithi i-Africa Day. Masithi ya, siyazi uba abantu bayazi uba sisonke apha eAfrika, from Cape to Cairo, whatever, from Cape to Casablanca. Injalo, injalo. Injalo, Siyithathe siyoyibeka. Alright, khasichazele ke Rhadebe, sigqibele kudala ukubona. Ndibonile futhi into yoba nabantu bebe bayakukhumbula. Mandithi xa ndilapha eKapa ndiyazi uba ndiphathwa ngezandla ezishushu uba kusekhaya. Kuba kaloku nabantu basekhaya bebekhona, nomama ekhona, nabantu Olady belilapha. Nabantakwethu, nabaninawe bebelapha bonke, nabakhuluwa, nomalume, nabatshana. Yabo, ya, kodwa ke bekumnandi because ndithi kaloku apha eKapa kulapho ndikhula khona, ndizalelwe khona. So xa ndikhona kufuneka kubonakale. Phaa e-NY balinganene? 100, andazi ngoku. 100. Ngamagama amatsha ngoku andiwazi, kodwa ke ya, kodwa ke I-NY zisemile zona. Hayi, hayi, kodwa mna ndiphaa e-NY 100. All right. NdaziHarlem futhi. Ndiyaqala. Ya. All right. Khanichazele ke Rhadebe, abantu ke ngoku bagqibele kudala ukubona usebenza kwii-projects zakho. Ubhizi nantoni ngoku? Ikhona i-album ezophuma kwinyanga ezimbini ezayo, mhlawumbi ibe nye, mhlawumbi xa sibona kufuneka sikhawulezile. Kodwa ke zikhona nje iingoma ezimbini endizikhuphileyo, amacwecwe nje. Eyokuqala ithi uthando lobugqi. Yeah, magic love. Hayi, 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 ungoyiki uba ubugqi. Nothi ubugqi. Nobuthi ugqi obuya. Hayi, hayi, ya, ubugqi. Magic. Magic. Magic love. And then nenye ethi Askis Joe. Askis Joe. Askis Joe. Hey, yangathi bheke ekasi ngoku le, yangathi bheke ekasi, Askis Joe. Askis Joe. Wenzeni, wenzeni abatshana? Wathi Askis Joe. Ah, mfuna kaloku ngoba ifuna zazi uba iingoma zam funa zazi uba zicaphula kuzo zonke into ezenzekayo, apha ekuhlaleni. Kuba kaloku le Askis Joe, umfana uyasho ukuthi, hayi, ingathi yonke into, izinto zindongamela, ndazi kwathini. Athi omnye, hayi bo, Askis Joe, ungakhali. Kuzawulunga. Kuzawuba grand. Ya. Kuzawuba grand. Kuzawuba right. Okanye ke ndisibonile futhi ne-collaborations, intsebenziswano obe nazo nezinye iimvumi. Zihambe njani ezo? Ikhona le ndayenzayo, eyokuqala ndayenza ne-UB40, iqela lase eBritain elireggae. I-UB40 ingoma esithi Qaphela. Apho ngicula nabo Ali Campbell ke be-UB40. Enye futhi ndayenzayo, ndenza no-Oliver Mtukudzi waseZimbabwe. Enye ndenza no-Judith Sephuma waseLimpopo. Lo ndiyenze no Latoya kaMarhene kule ithi uthando lobugqi. Ezinye futhi ziyeza, bakhona abanye enzenze nale ithi Askis Joe ndenze nomfanyana oseze ngobuso, owe-rapper, ya, le underground rapper uSiya Kashezi. Ngaphandle kwasemculweni ikhona enye into oyenzayo kuthi kanti mhlawumbi omnye umntu unenye into ebhizi ngaphandle komculo. Nditsho wena ke ngoku. Beke ndazama ukukhulisa ezinye iimvumi, kodwa kwafumanisa uba kulapho ke kungoku bekucrumble ii-big companies, because asekho kakhulu ngoku, zikhona nje zimbini qha ngoku ezikhoyo. Ezinye zonke zaphela nje, kuba lo ngoku kulula ukuba imvumi ithi isekamereni yayo yenze ingoma igqibe ifake emoyeni. Yaqonda. So ndabona hayi ingathi kunzinyana, ndathi masike sime kancinci silungise, masibone, masitshintshe nexesha. Sizokwazi ukulunga, siyazi uba, no, ngibona ngoku into zihamba kanje. So kufuneka kube njalo. Right. Ulithande njani i-crowd le bufikele kuyo ke ngoku apha eCape Town ke ngoku? Kaloku apha ndifikela kusekhaya. Funa ndiyazi uba xa ndifika ekhaya funa ndibile. Ya, ndikhame iimpahla, ndizikhame. Yabona nje ingathi bezikwi-washing. Funeka kube njalo. Ndibona ngathi wonke umuntu ebekhona, bekukhona lonke uhlobo lwabantu. Ndithi kuba, mna nalapha masifundisane kaloku iilwimi zethu ezi. Nawe wena umuntu ungayaziyo le ngoma angofunda ukuba uthini lo mntu. Ya, kuba kaloku senza njalo xa sifuna ufundisana, yabona. Umntu uyazi uba I teach you my language and you teach me yours. Injalo. What is yours is mine and what is mine is yours. Hey, Injalo. in community of property kaloku. Ndithi kaloku for the last 20 years ibilolu hlanga belireconcile. Ngoku the next 20 years nawe khawuzame sibone uba siyaphi. Ewe, sidibane phaa etshatshalazeni. Sibone kwenzeka ntoni na. Amazwi akho okugqibela kubathandi nabalandeli bakho? Ndingatsho ndithi xa ndijonge kum, ndithi bantu basekhaya, ndiyabulela ngothando lwenu ebeninalo nam okokoko ndaqala and nangoku ndisekhona kakuhle kakhulu. Ma ndiyabulela kakhulu and ndiyazi uba nizawuba nam until kude kuyovalwa. Nkosi kakhulu, Rhadebe. Yiloo nto. Ndlebentle zombini. Yeyi, ndimno. Kanti ke lowo besincokola naye apho nguRhadebe uNdlebentle Zombini. Wayiqala le nto kudzaka kumphokoqo, kodwa ndiyeva ngoku kwanyama ayipheli, kuphela izinyo lendoda, kodwa waqala ngotya umphokoqo angawutyi ngezandla ke. Kodwa kanti ke emveni koko wasuka wathi uyagodola, wasuka wathi iinyawo zinodaka, hayi suka wenyuka udoli, sangamazi uba uyaphi thina. Sisithethe.